ar kurbani. Din yían fúañti goródde óito gile, akika goródde híyanor duara kurbanilla honó hóti óibo né ze? Ar gorof híba uggúa báiye baár decótte der, toóu híbaye din yían fúañti goittó hoór. Híbaye بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yían tuáñr uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Uggúa maincé bidecóttun uggúa goru der, hoódde ki tuáñra eçé akika yó goijjó, kurbani yó goijjó. Bas bái, ende hoódde ki eçé akikar logé thána thána diya foré. Kintu kurbanir mousum, hoódde no, tuñí hámaha ziyán hoór en goríba. Toi báiye zainto saádde eçé ekkán diyan zodi akikar bák golailé kurbanir fúañti, honó kurbani gorédde eçé honó hólol óibo né, nuksan óibo né, kurbani honó noóibo né, yían zanibálla saádde. Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yíanor mazé naam, one zendilla hoiyó. Kurbanor din ókkol, ayyamul adahi, bicí mubarok din, borkoitta din, suabor, suab hamaibar din. E thaim inor mazé sóhi hádisor duara sabet, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, zedin amal saliha asé, gairul mafruda ariya, foroz bade, zedin amal saliha asé, bekkúnottú onaró sobse afdol amol óilde ki? Uduhiya, kurbani doron. Allar rastar mazé kurban don, yían óilde ki sobse afdol amol, hás gorí yawmun nahar, 10 tarikor din. Beca beci amol, telawate Kuran asé, azkar asé, sadakat asé, umra asé, oinno oinno amol ókkol asé. Bekkúnottú onaró sobse afdol amol óilde ki? Kurbani goron. Tayyib. Ehón hádis corif ibáre zodi añára muúntu di de óile, Rosul sallallahu alaihi wasallam kurbani óna goittó hoór. Kuran corif mazé asé, "إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر." Wanhar mani kurbani goron. Nahar goron. Suabor ham, sadakar ham. Rosul sallallahu alaihi wasallam cúkuriyatan ei in goittó hoódde na, nomaz foró ar kurbani goró, hoó. Rosul sallallahu alaihi wasallam amor gorédde na, Allah taala tuáñre de niyamot di, ziyánor sababe tuñí cúkuriya goró, ada goró, cúkuriya ada goró. Tóile kurbani gorón, yián Allar cúkuriya, Allah, liwajhillah, yiáttun aró afdol amol ar kissú ói no fare, yawmun nahar. Hás gorí aró. Te ehón kurbani, zodi kurbanir din inor mazé zodi akika goillé suab ki bec óibo, oinno dinor mazé akika goillé suab hom, en hono, endilla hono dolil asé? Kuranot, hádisor mazé, masalan, oinno thaimor mazé akika goillé yíanottún aró kurbanir din, kurbanir januar uggúa zorai de, goru uggúa zorai de, hát bak gorí gorí fare de, ei akikar bák ekkán zodi golai di de óile, ei akika íba bicí Allar nozdik bicí mokbul. Endilla hono dolil asé tuáñrattún? Kurbanor thaimor mazé ká tuáñttú akika diya forer, hotá yián ebbare buzí demakor mazé durer no aide hoilam. Zodi suab óito, oinno oinno thaimottún aró, naam, hono osubida nai. Ar tuáñttún ore kurbani goríbolla hoiyé, zattú wasaat asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, "من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا." Zattún kurbani goríbolla cókti asé, íba kurbani zodi no goré de óile, manúic íbattú idgar mazé no aiyón sa. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tahdid, dómki. Hádis íbattún bas ki hoódde ki? Hoódde, wasaat mani nesabe malek. Nesabe malek corot no, ya akhwan. Jumhur ulamar nozdik kurbani goríbolla buliyóre uggúa januar zobe gorí fare de dur toufik háidaiyóre, otóba hát bak gorí kurbani gorí fare de héçe goru ók, uñçó ók, mucó ók, héçe ek bak gorí fare de dur cókti tákon. Hámaha nesabe malek 85 gram cúna táa foribó, tar baade 52 tula rufa táa foribó, ikká zaa no foribó. Bas ulama ókkole hoileyó Hotá yián daif, komzur, yián sóhi no. Jumhur ulamar nazdik, man kana lahu sa'a, zattún ki asé? Cókti asé, gunjaic asé, kurbani goríbolla. Íba kurbani no goré, hoó, fala yaqrabanna musallana. Sai nune takid, lame takid, fala yaqrabanna. Nune takid, ebbere hargiz, ebbere no ansa, idgar mazé. Etolla murubbi ókkol, kurbani goríbolla hoiyé dé, ayyamul adahir mazé akika goríbolla no hoó. Hono nos nai. Unga sun kaza er da sore akika hodin loi da tara tiri diya fore buzí no fare. Kiyá dé? Há, albatta. Át bak gorí kurbani gorédde re. Honikiya címa théli, sai hotá gom gorí kéyal goijjó. Címa théliyoré nos nai, dolil sára kurbanir januar zobe gorédde re. Akika ekkán théng gola diyé buli. Ar fañs bak só bak kurbani gorédde, ítarar niyotor mazé hono kisímor hólol no óibo, kurbani sóhi ói zaibói goi. Buijjó né hotá? Kiyólla ebadot muktalif. Añí ebadot gorír, kurbani dir. Añár niyot sóhi. Rosul sallallahu alaihi wasallame sóhi hadisor duara sabit, gorur mazé, uñçor mazé át bak gorí gorí fare. Sóolor mazé ek bak. Tóile ei dolilor benar uore hát bak gorí gorí fare de, bútore añí bak ekkán, diyan ekkán bak goillí gorur mazé. Ar zone arek niyote arekkán ciz gorér dóro, hono osubida nai. Hono hólol nai. Hámaha háttan bak bekkín ek dhoilla niyot ówa foribo, en corot no. Bas, ulama ókkole hoiyé, en nam no dóriyo na. Hoilé hotá iyan dur gairi mozbut. Kiyólla? Amol zin asín, ze ze amol goríbo, ítattú niyot iyan fagile, ete zodi fagi dile, ar zone iyan mazé guná gorér dóro. Ítar gunar duara uitaré transfer ói no zaibo. Kiyamotor din ekzonor guná loi ar zonor azab no dibo. Ói ezone dase mane gusto háibolla gorér dóro. Át bak kurbani gorér dé re. Ar zone hakika ekkán goille dóro. Ar zone uánolla goille dóro. Ar zone sóhi niyot loiyóre, bála niyot loiyóre, bak ekkán goille re. Hono hólol no óibo ítar. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allaye uite guná goijjé dé, ítar gunar sababe ítare azab no dibo to. Zar amol loi te, zar sowab te faibo de. Bas kiya hoileyo hono zorurot nai. Ebbe nomazor mazé zai uddá. Uggwá maincé mogoribor nomaz fóut ói giyé dóro. Ecaror jomat kaim ói giyé goi. Ecaror jomat dóro na, kaim ói giyé goi. Endilla uggwá maincóttun asaror nomaz fóut ói giyé goi, mogoribor nomaz kaim ói giyé goi. Azan di baade. Ite asaror nomaz foribolla thaim no fa. Tui ite keén goribo? Tóile fukaha keram ókkole hoódde, tui mogoribor nomaz foredde ba, jomator sáte, ítarar fóti tui cámil ói zaiba goi. Tui asaror nomaz foro, ítara mogoribor nomaz foro, hono osubida nai. Niyot muktalif ói giyé goi. Iba ítara mogoribor nomaz foro, iba asaror nomaz foro, niyot muktalif ói giyé goi. Hono osubida nai, tui niyot goro asaror, kiyólla tortib iba wajib. Nomazor mazé tortib wajib. Yani fojor age, tar bade zuhur, tar bade asar, tar bade mogorib, tar bade asar, endilla tortib wajib. Wajib torok no óibolla buliyóre, one ode ode asaror niyot goriba. Asaror niyot gori baade mogoribor nomaz zetará forer ítara tin rakát fori salam firaibálla dóno, tui mosbukor dhikka goriyóre, tiyai ar rakát ziba asé fori diba tui. Tui asaror nomaz foijjó, tui mogoribor nomaz lo no fade hodún lahekin zetará asé, ítara jomate saniya no forer na, ar uggwá jomat, tui ibar mazé lahek óibaré mogoribor nomaz foriba. Bái, ebbar no faile ekela ekela foriba, hono haraj nai. Incállah tui sowab faiba. Kiyólla? Uitará mogoribor nomaz forer, tui asaror nomaz foror. Toi niyot muktalif ói giyé goi. Yiánor duara tuáñr nomaz sóhi no óibo niki? Ulama ókkole hoódde sóhi ói zaibo goi. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Kintu ziba mutabaat ziba asé nomazor mazé, íba óilde ki ruku sóidar mazé, rukur mazé, sóidar mazé, imamor age age no zaibolla, imam ruku óile tumiyo goró. Sóhi hádisor duara sabit, añí tafsili ki zaibolla no sair. E masala arekkán de tolla. Tafasil asé. إذا كبر الإمام فكبروا. Endilla asé de. وإذا ركع الإمام فاركعوا، وإذا سجد الإمام فاسجدوا. Hádisor mazé endilla asé. Hámaha uite mogoribor nomaz foredde, ere tuáñttú no mogoribor nomaz fora foribo endilla nai. Hádisot. Iyá yó, zetará hát bak gorí kurbani gorér, Eçé ek bák dui bák akika goijjé dé hétolla, ar dui zone tin zone kurbani gorédde, ítarar kurbanir mazé hono kismor hólal no óibo. Kurbani sóhi ói zaibói. Kintu hotá uán héyal gorá foribó, iín akikar thaim no, iín de asé gusto háibar thaim no, zattú wasaat asé, gusto háiballa bák uggúa gólot de, ó báiyain ókkol, zattú wasaat asé, one sodakar niyot goró, kurbanir niyot goró, beci beci ajoror ham. Eçé kasum kasum tuñí de asé uitaró fuain de asé gusto háibo, añár fuain no goríbo né, añí ek bák goillum hoilé, hoó de añí nesabor malek no ói de. En hoiyóre hujjot anle, dolil anle, de asé gusto háiballa kiyólla niyot goró, hone hoiyé tuáñre? En nesabor malek ówa foribó hoiyé de hoibo hon. Hotá yián komzur, zaif, sóhi no. Etolla tuáñttú guná ói zargói de. Tuáñttún ek bák gusto háiballa zodi goríballa toufik ói de óile íbar kurbani niyot goró na, osubida ki asé? Tuñí sóob faila, gusto hái failla. Endilla bul golot no goríba. Bála ulama ókkolottún mosala fusár loiba. Ki hoiyí buijjó né ze? Akika. Ehón akikar thaim no íba. Íba kurbanir thaim. Íba ayyamul adahi. Ayyamul akika no. Ín kesum asé de théla théli gorór goi. Ebbe akika íba sunnote muakkada, ebbe gorí no faille zar akika te udda di fare. Fura bosór te tuáñr thaim asé de na. Ó kurbanir thaim mazé akika gorá goré de tuáñttún. Añára engori buzá sai, tar baró no manadde bole. Ar manúic baiya deka goru uggúa di feçer, nize kurbani nize goríbo de na, ziba zeçé asé eçé, ar oçé ka di feçer. Hodin sowal ókkol asé de no niya. Te acá gorí eddur foijjonto mane sowal jawab de, hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.